So guys, kadokave aphan seme kardom lo, and pini alam mate pini fact nangthan sang labangke. Jongsi Indian along kedo amonit pulote Indian flag kadokave seme theklong hur dai po. Bonsitame nangtum chini ma Indian flag komatsi kabonda cheng mate a-design, mate design abang komatsi kabonda cheng nangtum chini ma? Jongsi bang alam pen pudamlo pute labangke samosa lapen sengra pusi pudamlo pen. Bonsitame la samosa aphan itum Karbi pen kosonsi kepudam nangtum chini ma lapen mate areng kelok alam pen kosonsi kepudam nangtum chini ma? Jongsi chini pute chinidam sang angton. Number 5 labangke itum areng kelok pen pudamlo pute labangke shark a-ok lapen kedo labangke langpi mate hagor alongsi dolo. Laso ok thepikpik, bonsitame nangtum chini ma laso ok abangke labangke aripi ave. Jongsi aripi do pusitame labangke aso ameji. Jongsi hagor along mat jongsi laso ok thilo pulo tangte labangke aripi ajat sitame avelo. Aripi longji long pusitame labangke aso ameji longchotji. Number 4 labangke itum Karbi akhei along langdamlo pute labangke kibu keleng sitame kethek kenangsot. Bonsitame non ove kimi along langdamlo pute labangke kethek atum ke kompiksi thekdamlong non langdamlo pute. Bonsitame nangtum chini ma Karbi akhei along pen kibu keleng mate bipan bijon komatsi kethan kangcheng? Nangtum chini ma? Jongsi chini pute chinidam sang labangke Haja Bey mate There Bey pu abang pusi than tekanglo. Number 3 labangke itum kadokave sitame chini labangke Indian flag pu abangke kadokave sitame chini. Bonsitame nangtum chini ma Indian flag komatsi kabonda cheng lapen a-design komatsi kebonda cheng nangtum chini ma? Jongsi chini pute chinidam sang labang sitame labangke Pingali Venkaiah pu amonitsi pinchong ponlo mate a-design bonda ponlo. Number 2 labangke itum kadokave sitame theklong hur dai po labangke popcorn. Popcorn nangtum theklong hur dai po. Bonsitame nangtum chini ma popcorn asonthot ingki mate popcorn asonthot ingki nangtum theklong hurlo ma? Jongsi theklong lang pute chinidam sang labangke Plan Hopper pu ingki anlo labangke popcorn asonthot. Jongsi nangtum ihin a-popcorn ondong lapen laso ingki aphan odonglo pute pachimlai sitame labangke popcorn asonthotji. Aphrang pen laso alam chinidam ma? Number 1 mate kejutsi angdeng labangke bang alam pen pudamlo pute labangke samosa lapen sengra pusi pudamlo. Bonsitame nangtum laso samosa aphan Karbi pen kosonsi kepudam nangtum chini ma? Chinidam sang labangke samosa aphan labangke itum Karbi pen luthui along sitame pachinine lapen nok along sitame pachinine. Samosa pu amen ke Karbi pen ke-ir abangke ave. Luthui along pen sitame pachinine, lasi itum Karbi akhei atum abang labangke sengra kalite samosa pusi hang-on bomlo bang akhei amen pen. Chinidam sang labangke areng kelok alam pen pusitame labangke irlor le mate lahenlo amen pu irlor le irlor pu ave samosa aphan ke areng kelok alam pen pusitame. Bonsitame irlor le pusitame labangke do ke triangular pastry pusi ir ponlo areng kelok alam pen abangke labangke, lasi laso a-word abangsi non an sitame use bomlo lapen jongsi bangke nat mate areng kelok adet dam pulote labangke samosa abangke hadak abangke bujilo, lasi labangke triangular pastry pu use lo pute labangke chiniji. So hey guys, lasi lahai alam aphrang pen chini pute please comment box along thantha lapen jongsi chini pute lahai laso pusitame comment box along thantha. Lapen jongsi channel subscribe lang pute please subscribe non lapen bell icon sitame press ik dana. Lapen itum next video along itum chetongthu nang.